Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi إلى روح الإمام الشافعي والنووي وأحمد بن الشيخ محمد أرسل بن صاحب الكرم بيان، وإلى الشيخ علي الجنادي صاحب البراء، وإلى شيخنا، وإلى الشيخ محمد، وإلى شيخنا جميع شيخنا وعالمنا، وخصوصا شيخنا جميع، وإلى روح أبي بدر الحداد وحسن إبراهيم، إلى روح من أنفقوا مالهم وجاهدوا أنفسهم لهذا المجلس، مجلس المصباح المنير، أن الله الكريم يغشاهم بالرحمة ويعلي درجاتهم بالجنة، وعلينا وعلى بيتنا وعلى جيراننا من بركاتهم، يا الله، من بركاتهم، من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم وخصوصياتهم ونفحاتهم وكراماتهم في زمرتهم، يتوفانا على متم يدخلنا من حسب مكسب العذاب والحساب. ارزقنا فهم النبيين، حفظ المرسلين، وإلهام الملائكة المقربين. ارزقنا حسن الخاتمة، استقامة على هذه وكنت صالحة. سر النبي وللنبي بسر سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي ستر العيوب ومفرج الكروب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تغفر الذنوب. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، سيد الأولين والآخرين، وبه تفتح القلوب وإليه المنسوب. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الغروب. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واهد قلبي بجاه النبي. دستور دستور أدرسكم على سبيل النية به عنكم فأشار فنادى فقال: وإذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. وبالفتح يا فتح عجل ذكرهما بالعلم النوير يا عليم قلوبنا. اللهم وسع مشهدنا باليقين يا قوي يا متين يا رب العالمين. Alhamdulillah wa syukru lillah. Selalu kita memanjatkan puji dan syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena nikmat Allah terus melimpahkan kepada kita. Salawat dan salam untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta para sahabat, kerabat mengikut beliau ila yaumil qiyamah. Melanjutkan kajian kita, kitab Risalatul Muawanah, halaman 13 di tengah. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه وحشرنا في زمرته في الدارين آمين. والثانية بدعة مذمومة على لسان الزهد والقناعة فقط، وذلك كالتوسع في الملابس والمآكل والمساكن المباحة. Disebutkan bahwasanya bid'ah itu ada tiga. Bid'ah itu artinya sesuatu yang tidak pernah dikerjakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bid'ah yang pertama adalah bid'ah hasanah. Artinya sesuatu itu tidak ada terjadi di zaman Rasulullah, namun sekarang terjadi. Namun sesuatu itu ternyata membawa manfaat dan membawa nilai ibadah, maka bid'ah itu namanya bid'ah hasanah dan boleh kita mengikutinya. Sekarang yang kedua namanya bid'ah mazmumah, bid'ah yang tercela. Jadi ada yang dua, ada bid'ah yang tercela. Namun bid'ah yang tercela ini ala lisani zuhdi, ini bagi lidah orang yang zuhud dan orang yang qanaah. Terkhusus bagi orang yang bersifat zuhud dan orang yang bersifat qanaah. Faqat semata-mata. Nah, faqat semata-mata. Yakni kaza wa zalika ka tawassu'i fil malabis, yakni seperti berluas-luas di dalam berpakaian. Nah, orang yang bersifat zuhud, mereka tidak mau berluas-luas di dalam berpakaian. Termasuk berluas-luas ini membeli sesuatu yang mahal ketika ada yang murah. Jadi termasuk menurut para orang yang zuhud, ini termasuk bid'ah tercela. Misalnya kita menukar jam, jam tangan itu kan ada nang haraga 300, ada haraga ya 700, ada haraga sejuta. Ternyata ada haraga nang sampai 10 juta, bahkan ratusan juta. Padahal nilainya sama, menunjukkan jam jua 24 jam. Pakai ini sama aja. Bagi orang nang zuhud, mereka tidak mau membeli jam nang mahal. Mereka cukup memakai nang penting fungsinya sama. Kayapa jam itu dipakai sekira menunjukkan waktu dan bermanfaat bagi nang memakai. Nah, ketika dia membeli yang lebih yang mahal, bahkan ratusan juta, sementara yang standar 300 atau sejuta kawa haja. Lalu dia membeli nang sampai puluhan juta, bahkan ratusan juta. Maka orang ini termasuk bid'ah mazmumah namanya. Bid'ah mazmumah. Ini di tempat orang nang zuhud. Nah, jadi para ulama-ulama salafus saleh kada mau memakai nang berlebih-lebihan. Nah, lalu makanya orang zuhud itu rata-rata pakaiannya sederhana. Sederhana dalam arti mereka mampu membeli nang mahal, mampu. Namun mereka menahan hatinya tidak ingin membeli nang lebih mahal. Kalau kita kada kawa nukar larang, memang ada duitnya. Ada duitnya. Nah, tapi itu beda lah, beda. Nah, jadi atas lidah orang nang zuhud, mereka tidak mau berluas-luas di dalam pakaian atau beisi baju nang kada mau nang gubir-gubir atau pokoknya nang biasa lah, kada hendak kain nang larang-larang, nang baju nang biasa, kada hendak nukar sutra dan sebagainya, kada mau. Wal ma'akili, termasuk juga makanan. Nah, ya jatuh makanan, nang penting makan tu mengenyangakan. Lalu mereka bermacam-macam makanan itu termasuk bid'ah mazmumah, tercela. Jaka ibarat makan, para salafun saleh itu mereka membatasi makan itu jangan lebih daripada tiga lauk, tiga macam lauk. Bila lebih daripada tiga macam lauk itu udah kategori tamak ngarannya. Nah, kan ada kita bisa kadang-kadang di tempat orang nang sugih macam-macam tuh, makanan tuh sampai 5 sampai 10 macam makanan. Padahal samacam gin cukup ai, makan kanyang sudah. Lalu berlebih-lebih, nah itu termasuk kategori bid'ah mazmumah namanya. Artinya apa? Rasulullah kada pernah menggawi nang kaya itu. Rasulullah kada pernah menggawi. Nah, termasuk pakaian tadi, kita bisi sepeda motor, ya tahu jua. Sepeda motor, nah. Kita di rumah baampat, balima, parlunya berarti lima aja. Ini bisi 10. Misalnya, sisanya wayah-wayah dipakai, wayah-wayah kada. Nah, itu termasuk mazmumah jua namanya. Mubazir. Mubazir. Karena Rasulullah tidak pernah mendidik seperti itu. Rasulullah tidak mengajarkan seperti itu, berlebihan daripada yang diperlukan. Kalau orang jual beli itu kada kawa dikisah, lain pulang judulnya. Orang tukar jual lain. Ini nang kada tukar jual, papakai aja melebihi dari, nah, termasuk kategori malabis. Wal masakinil mubahah, termasuk juga tempat tinggal, rumah. Nah, rumah ya itu jua. Perlunya berapa? Dua, tiga, anak dua, anak tiga. Ya cukup tiga bisi. Ini bisi 10 buah misalnya, tapakai kada, tadiami kada, disewakan kada jua. Kalau disewakan bisnis biasa wajar. Nah, ini termasuk mazmumah juga namanya. Bid'ah mazmumah. Nang Rasulullah kada pernah mengajarkan, Rasulullah kada pernah melakukan, dan sahabat juga kada pernah menggawinya. Nah, ini namanya bid'ah mazmumah atas orang-orang nang juhud. Wasalisah bid'ah mazmumah mutlaqan. Nah, yang ketiga ada lagi bid'ah nang tercela secara mutlak. Nah, kalau nang tadi bid'ah tercela atas orang nang zuhud. Jadi dua. Dulunya kan kita mengenal bid'ah itu dua, bid'ah hasanah dan bid'ah dalalah atau bid'ah mazmumah. Sidin membagi bid'ah itu tiga. Bid'ah hasanah, mazmumah ala zuhud, mazmumah mutlaqan. Ya dalalah nih. Nah, mazmumah atas orang nang zuhud dan mazmumah atas secara mutlak. Atas orang zuhud ini orang-orang nang sederhana, nang kada mau sama sekali. Ya, nang kaya ulun kisahkan tadi tu nah. Nang berikutnya ini adalah mazmumah yang secara mutlak. Apa itu? Wahiya ma khalafa nususal kitab. Yakni sesuatu yang menyalahi dalil-dalil Al-Quran, was sunnah, dan dalil-dalil hadis, au kharaqa ijma'al ummah, atau memecah keluar daripada ijma' para ulama. Nah, manyanyurangan bapitua, ijma' ulama kada diumpati. Nah, kan kita tuh dalil tu ada tiga, Al-Quran, hadis, dan ijma' ulama. Ijma' ulama itu iya namanya jumhur ulama. Jumhur ulama itu ya yang lebih dikenal dengan sebutan fatwa majlis ulama. Tiga yang kita ambil. Nah, dia keluar daripada fatwa majlis ulama. Nah, maka orang ini namanya bid'ah mutlak atau yang dikenal dengan bid'ah dalalah. Contoh, parak wadah kita ini ada. Mereka berwasiat bila aku mati jangan disembahyangkan dan dibuat di apa namanya tuh, di tabala batilantang, jangan bahiring, dikuburakan batilantang. Ada di parak wadah kita nih. Nah, ini namanya menyalahi Al-Quran dan hadis dan fatwa majelis ulama. Ada kemarin terjadi, mudahan kada sampai wadah kita nih lah. Punya parak lawan kita meninggal, handak disembahyangkan, kada hakun keluarga ini sembahyangkan. Nah, berarti dianggapnya menyembahyangkan tuh randah. Dan handak dikuburakan, kada hakun bahiring, batilantang. Urang mestinya kan bahiring mahadap kiblatnya, batilantang. Tuhuk ya, saya sampai diundang majelis ulama Marabahan. Nah, alhamdulillah dari pagi kejadiannya, sore sampai asar hanyar mau sadar. Pengajiannya cuma, alhamdulillah, pengajiannya kada di wadah kita, pengajiannya di Banjar. Cuman inya umpat mengaji di Banjar. Bawasiat lawan anak, bila mati jangan disembahyangkan. Jangan disembahyangkan. Nah, ini namanya menyalahi secara Rasulullah, secara hadis, dan secara ijma ulama. Nah, ini kada boleh ditaati. Biar wasiat sekalipun, kalau menyalah pada aturan, kada boleh dilaksanakan wasiat. Nah, alhamdulillah parak asar hanyar mau sadar, anaknya hanyar dikuburkan secara ahlus sunnah wal jamaah. Nah, ini namanya apabila bid'ah nang menyalahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi jar guru, jangan sampai kita mengikuti sesuatu nang menyalahi daripada Rasulullah. Wa qad waqa'a fi hadzan naw' lil mubtadi'ah katsirun fil usul. Nah, sungguh terjadi ini macam-macam bagi orang yang menyalahi kebanyakan daripada usul fikih. Inya memahami sembahyang itu hanya sekali. Dalam Al-Quran itu kan perintah salat, ujarnya kadada perintah salat itu menyuruh salawasan. Perintah Al-Quran kan aqimus shalah wa atuz zakah, dirikan salat, keluarkan zakat. Inya memahami sekali aja. Memang kadada pang secara tersurat sembahyanglah sepanjang umur hidupmu, memang kadada. Tetapi dalam Al-Quran itu kan ada namanya ilmu alat, ada usul fikih, ada nahu dan soraf. Nah, di dalam nahu soraf, apabila menggunakan kalimat fi'il amar atau fi'il mudhari, itu namanya tufidud dawam, bahasa ilmu alatnya tuh. Arti tufidud dawam, perintah itu menyuruh salawasan. Karena Al-Quran itu kan bersifat ringkas dan padat. Kada perlu lagi di apa namanya, diterjemahkan, menerjemahkan tuh bagi orang yang mentafsirkan. Al-Quran tuh hanya bicara singkat dan padat. Makanya bila memahami Al-Quran tuh hanya secara bahasa, banyak kita tuh nang tasalah bila kita tuh kada tahu ilmu alat. Ilmu nahunya kada tahu, ilmu sorafnya kada tahu, balaghah kada suah belajar, mantik kada suah belajar, ilmu bayan kada suah jua, ilmu ma'ani maginnya, ilmu arud apalagi. Sehingga memahami Al-Quran sekilas dan sepintas. Ya, akhirnya tasalah menafsirkan. Nah, maka dia menafsirkan tadi hanya ilmunya sorangan, bukan ijma ulama. Menafsirkan sorangan, ya akhirnya bisi murid, muridnya mengikuti kajiannya seorang. Sehingga salah satunya itu tadi menafsirkan sembahyang itu hanya sekali ujarnya. Nah, sehingga kada basambahyangan lagi, iya ini nang tamat tuh yang ini. Maka kadang-kadang nang kaya ini dilanjur Tuhan, setan nang mengawani. Maka orang kaya ini lakas banar sugih biasanya. Ujung-ujungnya ya harta jua amal itu. Ujung-ujungnya mencari harta, amalan sugih ya nang kada sing sambahyangan lagi tuh. Berarti kaya tamat sembahyang sudah. Nah, handak sugih. Nah, ini namanya dolalah ngarannya. Ini namanya bid'ah dolalah. Bid'ah nang sesat namanya, menyalahi Al-Quran dan Al-Hadis. Padahal perintah Al-Quran itu menggunakan kalimat fi'il amar. Fi'il amar itu diambil daripada fi'il mudhari. Bila fi'il mudhari, maka perintah itu tufidud dawam, artinya sepanjangan. Misalnya perintah salat, berarti salawasan salat itu digawi. Nah, seperti itu contohnya adalah banyak aja sih yang terjadi. Wa qalla wuqu'uhu fil furu' wa kullu man lam yubaligh fit tamassuki bil kitab wa sunnah wa lam yuzil mus'ata mutaba'atir rasul wa huwa zalika yud'a anna lahu makanahu minallah. Fala taltafit ilaihi. Nah, bila tartamu aja sidin nang menyalahi daripada Rasulullah, maka janganlah engkau menulih, jangan meumpati. Wala ta'ruj alaihi, jangan engkau masuk di dalamnya. Wa in tara fil hawa, sekalipun gurunya nang melajari ini mampu tarabang di udara. Bila nang diajarkan tuh salah, gurunya tuh jangankan nang bakaramat mendatangkan makanan, menyugihakan, kawa tarabang di udara, bila inya salah, jangan diumpati. Ini namanya bid'ah dolalah, termasuk tadi nang ujung-ujungnya kada sing sambahyangan lagi dah. Padahal pernah sembahyang tu wajib selawasan, ya Allah. Selama akal kita ni nah sehat, akal kita ni kada gila, itu wajib sembahyang. Kecuali orang tu gila, hanyar kada wajib lagi. Sama kakanakan, kada wajib lagi bila sudah gila, bila sudah lali, kan hilang akal tuh. Nah, jadi kadada istilah tamat sembahyang tu, kadada. Nah, wa in tara fil hawa, jar sidin, sekalipun gurunya nang maajari ini mampu tarabang, apalagi gurunya mencari duit jua baginya. Wa masya 'alal ma'i, dan mampu berjalan di atas air. Oh, saking hebatnya nih gurunya nih, kawa berjalan di banyu. Yo, sakti. Tapi nang diajarkan menyanyalah daripada Rasulullah, jangan diumpati. Jangan diumpati. Wa tuwiyat lahul masafat, atau orang ini dilipat perjalanan nang jauh, ayo, mampu dari Indonesia misalnya, sidin sakajap aja ada di Makkah. Ya kalo, orang bahari memang ada, sakajap sampai ke Makkah. Amunnya salah, jangan diumpati. Tapi kalau nya bujur, kadada itunya gin umpati. Nah, munnya bujur kadada itunya pun umpati. Wa khuriqat lahul adat, dan menyalahi daripada adat. Ada kita nih kada, ada ja pina nang anu lalu ya tumpur aja. Lailatul Qadar jar sidin tu, Lailatul Qadar jar bacurut datangi. Nah, nyata. Fa inna dzalika yaqa'u katsiran lisyayatin, karena nang itu sidin banyak terjadi kebanyakan daripada syaitan. Wassaharah, dan sihir, wal kuhan, dan dukun, wal mu'arrifin, dan tukang-tukang nang tukang tangguh jar kita. Nah, ya ada tukang tangguh tu. Umpat batakun pang jar ulun ni mun mandulang di mana yu andaknya jar. Oh, ya, di mana yu andaknya jar. Oh, di buncu anu jar, di buah pohon anu jar. Nah, ya jar tak. Wal munajjimin, dan orang nang bisa manangguh bintang-bintang. Nah, macam-macam. Wa ghairuhum minad dalal, dan selain daripada mereka yang menimbulkan kesesatan. Wala yakhruju misla zalika, jangan diumpati jar sidin nang demikian itu. Pokoknya bila nyamanya nyalah, bila orangnya tu kada sembahyang, ya tak salah dah. Bila orang tu kada sing sembahyangan, walaupun bisa tarabang di udara, walaupun bisa menangguh ini dan itu, jangan diumpati. Karena itu sudah adalah namanya bid'ah dalalah ngarannya. Ini ujian iman lawan kita. Ujian iman kita tu yaitu kita ini diuji dengan wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat. Diuji oleh Allah Ta'ala dengan kekurangan harta. Lalu ada nang kawa manyugihakan mancap kita, wani manjual iman, wani kada sembahyang, ya toh. Sama dan sebagainya. An kaunihi istidrajan, itu jar sidin dilanjur oleh Allah. Wa talbisan ila kaunihi karamatan, itu disamarakan oleh syaitan seakan-akan sidin itu punya karamat. Padahal istidraj. Amun orangnya saleh, amun orangnya penyambahyang, amun orangnya paibadat, lalu nang aneh-aneh, nah itu karamat karena sidin. Kada apa-apa. Ini orangnya nang kada sing sambahyangan, orangnya nang kada suah ka masjid bajamaah, orangnya nang ngalih ai dijumlahkan. Lalu bisa macam-macam. Nah, itu jar sidin syaitan nang menyamarkan bahwa dia itu istidraj seakan-akan karamah. Au ta'yidan ilal wujudul istiqamah, atau yang mendatang adanya istiqamah fi man zahara alaihi, yang nampak di depan mata, wa hadzal maghrur, ini adalah jar sidin tipu daya syaitan. Maka di akhir zaman banyak nang kaya ini kena timbulan. Bisa memberi banyu Meniup ini, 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 kabul urang. Itihi dahulu urangnya, dak mun sidin panyambahyang, kada apa-apa, berarti bagus aja karamah sidin. Mun urangnya kada panyambahyang, jangan diumpati. Wa amsaluhu innama yalbasuna 'alal ghawgha wal asfilah allazina ya'buduna Allah 'ala syak. Bahwasanya orang yang memakai ini atas mencampur adukan tadi, maka dia itu menyembah Allah Ta'ala atas di dalam keraguan. Nah, nang kita nang maumpati orang-orang nang kaya ini, ini berarti kita beribadah ragu kepada Allah. Beribadah ragu. Karena kita tergantung umpat orang itu. Wa amma ulul uqul wal albab faqad alimu anna tifa'ul mu'minin fil qurbi minallah ala hasbi tafawutihim mutaba'ati rasul. Innaha kullama kanatil mutaba'ah akmala kanal qurbu minallah atammu. Adapun orang yang mempunyai akal dan pikiran, maka mereka akan mengetahui bahwasanya orang mukmin tidak akan luput dari mereka daripada mendekat kepada Allah atas sekira-kira keadaan mereka dalam mengikuti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Intinya kita orang beriman, bila melihat nang aneh-aneh itu kita itihi dahulu. Ada orang kadang-kadang bisa maubati ini seminggu ampih jar. Bacurut ubatan. Sakalinya sudah sidin bulik, mambulik ai pulang. Nah, itu namanya sihir. Banyak kan kaya itu tang ini nih. Rami orang nang situ ada jar panambahan anu jar. Bacurut ubatan. Asalnya ini sihat, asalnya ini langsung ampih jar, langsung ampih. Maka itu jua nah langsung ampih itu. Sakali orangnya bulik menghilang, tabulik ai pulang. Nah, itu namanya sihir ngarannya. Iya tuh, banyak aja kita nang umpat nang kaya itu tuh. Nah, ini menunjukkan bahwa kita ini mudah masih terumbang-ambing oleh iman kita itu. Ujung-ujungnya orang mencari duit wara dengan ilmu di akhir zaman macam-macam nang kaya itu tuh. Jadi kita intinya ya sabar dengan takdir Allah Ta'ala. Diberi penyakit ini sabar kita. Takdir Tuhan. Oh, kita handak merubah ini, berdoa kepada Allah Ta'ala. Itu aja, berdoa, banyaki berdoa. Apalagi di akhir zaman ini nang merusak keyakinan kita tuh banyak banar. Orang nang merusak keyakinan kita tuh banyak. Nang sudah bahari nang kita gawi pun banyak nang dirusak orang wahini. Itu pang sudah. Karena kita memang hidup di akhir zaman nang selalu dirusak orang iman kita dan keyakinan kita. Hanya memang di akhir zaman ini karamat-karamat itu kada ditimbulkan Tuhan lagi. Karena sudah nampak bedahulu. Coba kalau bahari orang nang baamalan ini diberi Tuhan kawa bumi itu parak, misalnya handak ke mana, bismillah sampai ke kampung sebelah, bismillah sampai ke kampung sebelah. Oh, ini kada lagi Tuhan mau, biar baamal banyaknya kaya apa, karena sudah dizahirakan Tuhan, ada aja wahini pesawat, ada aja wahini kereta cepat, kan kaya itu tuh. Makan pulang orang bahari tuh, bismillahirrahmanirrahim, ya Allah, ini, Rabbana anzil alaina maidatan minas sama, datang makanan satalam. Wahini biar kaya apa aja amal banyaknya, berdoa kada datang makanan ke kamar sorangan. Karena dinampakakan Tuhan sudah, apa gantinya? Membuka anu tuh nah, aplikasi apa namanya tuh, memasan Word. Ya kalau memasan ujul nang di apa ngarannya tuh, di aplikasi HP itu kan ada wahini, handak makanan ada, handak anu ada. Besok kan masan tahari datang. Itu sudah bentuknya sudah karamat tuh kan ditimbulkan Tuhan lagi, ditampaiakan Tuhan. Handak baju ini ada, karena sudah ada belanja online. Itu pang sudah ditampaiakan Tuhan. Jadi karamat tuh kada lagi Tuhan timbulakan, karena sudah dinampakakan Tuhan berataan dah. Handak ini ada, handak ini ada, handak ini ada. Nang barang dari jauh, handak nukar kerupuk dari Sumatera datang. Ya kalo, kerupuk wara nih tukar kaya guguling ganalnya, dikira itu apakah sakali datang kerupuk mulai mana, mulai Palembang kan. Jadi kada ada lagi karamat wahini. Tetapi sudah ditimbulakan Tuhan dalam bentuknya nyata. Jadi zaman wahini mah ada beberapa karamat tuh bilang nampak banar kita tuh nah, hati-hati kita. Artinya baamal jangan mencari karamat, itu satu. Nang kedua, jangan tertipu dengan karamat karena zaman ini banyak penipuan. Artinya kita baamal, baamal, dilihati bila kita ada perlu sesuatu minta barakah, cari nang guru-guru nang bujur-bujur ahli ibadah. Minta banyu cari nang guru nang ahli ibadah, kaya itu tuh lah, dan sebagainya dan sebagainya. Nah, ini wasiat daripada Habib Abdullah Al-Haddad, jangan sampai kita terperangkap daripada bid'ah dalalah, mengerjakan sesuatu yang tidak dikerjakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, termasuk kita besesaji, besesaji minta sesuatu ini, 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 ini. Kadang-kadang utama tu istighfar. Misalnya ada kejadian musibah ini, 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 lalu dipalas, nyembelih kambing, nyembelih sapi, supaya jangan lagi terjadi. Jangan itu, adalah zaman Rasulullah nang itu, kadada. Supaya jangan ada musibah, perbanyak istighfar kepada Allah. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. Supaya kita tuh damai, supaya kita tuh tenang, supaya kita tuh kadada musibah, perbanyak istighfar, bukan nyembelih kambing mampalas. Ini ada supaya jangan kejadian kaya ini, ini mampalas kambing. Adalah Rasulullah menganjurkan itu? Ada. Amun gasan beristighfar, bamakanan nyembelih kambing, boleh. Boleh aja. Ini kada, darahnya dipapai ke sana kemari. Nah, itu hati-hati tuh. Hati-hati kalau dalalah itu, hati-hati. Nah, ini intinya tuh istighfar sakampungan. Bila di kampung tu bala pina banyak, sakampungan beristighfar turunan, salat taubat berataan. Di mana kejadian musibah, di situ turunan sakampungan salat taubat berataan. Nah, iyanya itu istighfar. Karena bila istighfar, yursilis sama'a alaikum midrara. Allah berikan ketentraman, ketenangan, kedamaian, keberkahan. Jadi kita dalam hidup kita jua, perbanyaklah kita istighfar kepada Allah. Jangan sampai kita tagawi nang namanya bid'ah dalalah. Summa qala, wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala beri petunjuk dan hidayah kepada kita. Allah tulungi kita dalam taat amal ibadah. Allah Subhanahu wa Ta'ala masukkan kita dalam golongan orang-orang yang salih, diselamatkan etikat kita, diselamatkan anak-anak dan zuriat kita, dijauhkan dari segala bala bencana, fitnah, musibah dan malapetaka, rezeki halal lagi banyak, diberikan rezeki saleh dan salihah, wa ala hazihi niyah, ma kulli salihah, sirri nabi lin nabi, sirri suratil Fatihah.